wythnos. Hei, mae gennym ni her yr wsos blasus iawn wsos yma. Da ni eisiau chi, i roi bisged ar eich talcan fel hyn. A wedyn, mae eisiau cael y bisged i'ch ceg heb i chyffwrdd efo'ch dilo, iawn? Reit, na i drio. O! Hei! Reit, ara deg gwan hyw. Neu bron yna. Di yna. Reit lawr ei. Ara deg. Sound! Bron yna. A hyd yn oed os ych chi'n methu, ni dal eisiau gweld eich fideos chi, felly anfonwch nhw draw ato ni ar e-bost i q@s4c.cymru neu drwy lenwi'r ffurflen draw ar ein gwefan ni. A wedyn falle, allwch chi fyta'r bisged. Her y wythnos.